Hello, good morning. Good morning. Welcome. Mister Minister. Very good to see you. Welcome. Welcome. Good to see you personally. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Pleasure. Thank you. Guten Morgen. Guten Morgen. Willkommen. Bom dia. Muito prazer, bem-vinda. Muito gosto, muito prazer. Por favor. União Europeia, mas ligadu liu ba tan komisaun be eleisoens sira-nian ne'e. Ne'ebé ke uluk nia mai ida-ne'e kuarta vez mai ona Timor, uluk mai fó asisténsia ba ita iha 2022, kona-ba eleisaun prezidensiál, ita-nia prezidente José Ramos Horta, altura ne'e, sira hanesan servisu apoiu ita liuliu kona-ba mekanizmus koordenasaun, kona-ba servisus ne'e, atu bele iha efetividade, iha rezultadu di'ak, liuliu ita partisipasaun sidadaun sira bele maka'as liu i kumprimentu mós ba regras eleitorais, buat sira-ne'e. Ida-ne'e mak kestaun, ida-ne'e mak señór ne'e mai. I ita sente kontente tanba sira mai agora 2 anos antes, ne'e? Ita bele ba eleisoens sira mai. Portantu, apoiu União Europeia ne'e importante tebes ba ita-nia prosesu eleisaun. Lo más específico de recomendações, la reforma de financiação de campanhas eleitorais, por mais transparência e também para la unificação e na lei de legislação eleitorais, porque hay muchas, una sola lei de eleitorais. E o senhor acredita que as eleições decorridas aqui em Timor são mesmo democráticas? Sim, a nossa missão 2022, 2023, confirmou que eleições, questo è il relatório, foram bem conduídas em Timor-Leste, mas há coisas de melhorar. Quais são, na verdade, as coisas que precisam de ser melhoradas? Las dos que ho detto, ho já dicho, de financiação de campanhas eleitorais, por mais transparência. Obrigado.